Wisła, Wołga, Odry, Pan, polski żołnierz zawsze pan. Co ja wiem? Wodo postanowił zbroić swoich sił w poznańskim Teatrze Apollo. Skrajna bieda nie pozwoliła mu na tworzenie własnych repertuarów. Był to czas, gdy artyści kupowali od autorów piosenki i teksty estradowe. Zadebiutował 11 stycznia 1917 roku. Debiut ten otworzył mu drzwi do Warszawy, gdzie kontynuował i rozwijał swoją karierę.